Rydyn ni wedi ymrwymo I fynd i'r afael ar argyfwng hinsawdd y natur ac helpu bobl y byd natur I ffynnu gyda'i gilydd. Mae'r ardaloedd fel hyn yn hollol bwysig I peillwyr y bywyd gwyllt. Felly, pan wylwch ardaloedd heb ei dorri, felly ar ardaloedd fel hyn wrth ymwyl ein amddiffyn feydd llifogydd, meysydd parcio neu gwarchod feydd natur, felly byddwch chi'n meddwl bod edrych braidd yn ei ben, ond edrychwch eto ar y bywyd gwyllt, y gwenyn, y glynod byw ac yn y blaen. Trwy gydol y tymor tyfu, rydyn ni'n torri gwair a llys dyfiant ar y tir yn ein gofal ar y sedau rydyn ni'n rheoli. Trwy torri gwair yn fyr, gallwn ni archwilio a atgywirio amddiffyn feydd llifogydd gan helpu lleihau perygl llifogydd ein cymunedau. Rydyn ni hefyd yn torri gwair I rheoli mynediad ein safleoedd ac yn ei'n siŵr bod bobl yn ddiogel er enghraifft pan fyddwn nhw'n weld a'n coedwigodd a'n gwarchod feydd natur. Yn ystod mis Mai fodd bynnag, byddwn ni'n cytogi ar y gwaith torri gwair gymaint o phosib. Mae hyn er mwyn hybu bioamrywiaeth, caniatau I blanhigion y gwanwyn I hadu a helpu I gynnal pryfed peillio fel gwenyn a glynod byw. Mae pob trydedd cegaid o fwyd byddwn nhw'n ei fwyta wedi cael ei greu yn sgil peillio. A heb pryfed peillio, byddai ein cyflenwad bwyd yn chwalu. Trwy wneud yn safleoedd mor gyfeillgar a phosib I beillwyr, rydyn ni hefyd yn rhoi bwyd a lloches I rhywogaethau eraill ac yn helpu I gysylltu a gwella ein mannau gwyrdd. Mae rhai achosion lle os dim modd I ni rhoi'r gorau I torri gwair yn llwyr y mis Mai ac efallai y gwelwch ein tîmau neu ein contractwyr yn gwneud gwaith torri gwair hanfodol yn ystod y mis hwn. Efallai, byddwn hefyd yn dewis torri ym mis Mai am resymau cadwraeth, er enghraifft I reoli rhywogaeth o'r esgynnol, neu am ein bod ar rhai y safleoedd eisiau gadael I flodau gwyllt, adfer a blodeuo hyd at diwedd y haf. Efallai, byddwch hefyd yn gweld eich cyngor lleol yn torri'r gwair mewn rhai lleoliadau yn ystod mis Mai, lle mae torri gwair yn hanfodol er mwyn helpu sicrhau gwyledydd I defnyddwyr ffyrdd neu I gadw arwyddion traffig a llinellau gwledydd yn glir. Trwy gydweithio, mae llawer y gallu ei wneud I helpu pryfed peillio I ffynnu. O reoli lleinau glas mewn ffordd fwy sensitif I adael ardaloedd gwyllt o amgylch ein swyddfeydd, ein cartrefi a'n adeiladau cyhoeddus.